Kuya songno belai hambai ta phai tei songno nai phaimani bagwi tei borok chajaknai rok rogini bagwi tubukha aswk hakchal 1 ghonta 1.5 ghonta no nang wngkha ma. Ta 1.5 ghonta rok nang khna. Bwkha tongma bai se chini dophano hamjakma bai se tini chini kuya song hamjakmani bagwi khairokmani bagwi se sokphai lai ta hai dophano hamjak. Hambai abo ri bo se ri khul paya abo hai chukya jora o se chuba laimani bagwi. Kuyani bumung tamo? Bokto Jamatia. Bokto Jamatia. Bo jagani hwnkhe? Teilamura. Teilamura. Teilamura ni. Belai hambai. Miya bo chini kuya Deba songrok bongni group phai chuba phaikha. Tini hwnkhe chini kuya Bokto Jamatia phaikha bini dol khoroksa bai ta. Kam khailo chwng. Kam khailo. Teilamura. Teilamura order side ta. साथ में ये भैया भी आया है। भैया, आपका नाम? अमित कुमार। अमित कुमार। आप कहाँ से हो? बिहार से, चंपा जिला। बिहार से। Thank you so much भैया, इतना दूर से आके हमारा पेशेंट को देखने के लिए। पर आकर मेरे को बहुत दुख की बात है। अभी तो जितना हम लोग कोशिश की, इतना मदद कर रहे हैं। आप लोग भी चाहेंगे तो जहाँ से जहाँ वीडियो को शेयर करिए। और जितना भी मेरे हिसाब से जितना भी दोस्त है, इंस्टाग्राम दोस्त, Facebook friend, WhatsApp जितने भी हैं, इनको कुछ तो कुछ मदद करिए। ज़्यादा नहीं, अपना जितना शक्ति हो रहा है, इतना मदद करिए। मैं भी बिहार से हूँ, ताकि मैं भी अपने दोस्तों को जितना भी आईडी को ऐड करूँगा, जितना मेरा कोशिश है, कितना मेरे मम्मी पापा दे सकते हैं, इतना मैं कोशिश करूँगा। हाँ, आके जो हमारा सिस्टर को हेल्प किया, कैसा लगा? बहुत अच्छा तो लगा, एक दिल में शांति मिला, जिसकी आपकी बहन है, ऐसे मेरी भी बहन है। इसलिए मेरे को बहुत अच्छा लगा हेल्प करके। Belai khe hambai ma rio chini kuya songno, aswk hakchalni phai borok chuba phaimani bagwi. Chini kuya Bokto Jamatia bai bini pal khoroksa Amit Gupta, bo hwnkhe Bihar ni ta. Hwnkhe bo se phai tini kuya no chubai tong phaio. Hwnkhe belai kha tamjani hai ma tong ta buini state rok ni se phai chubai tong phaio. Tabuk mairum 20 kg pai kwlangkha chwngno. Hwnkhe tamjani hai belai khe ma tongo ta, omo hai khe chuba laimani bagwi borokno hambai ri se ri kulpaya ta. Belai khe hambai. Thank you bhaiya. Hwnkhe norok tabuk biyang tei thalai sinai? Dadar, Dadar tei. Shortcut rasta.